Tala fale fo ia uli Samoa o le whaapoponga o tala lau le tio Polenisia. Tala tuli loa mo le whaamsinonga whaaitu malo. Le na whaawa waile mo le mau leo leo. Le leo leo ia malai imita efu. O ia na whaia mo lianga. Maia i oe o na whaatonunga e maua mai o na taitai. E pei o Paul Tawaa. E ui ina ele o iaile ingoa. O Tawaa i le lisi o taitai. O aluanga i iaile i meli. Pei tai na ia tau. O lona taimi sa whaaulu e le tangia le ala. Wa vane ai i le ofisa su e mai le ofisa o tawale afi. Mai anga lua i loa i lalo Paul Tawaa. Mai i le taimi o le la fono matupai. E na tele i whaita wina le whaila e na ia maua. E se whaamtalanga Samuelu mai a tau ia Samuelu. Ana whaamatalanga o tau whaalea ngai le ala ma le komsino leo leo. Malawa i le loia Samuelu le whaitu awal suenga malai imi. Awa wana o le whainga lava o suenga. Ina ia whaase ina il whaamtalanga Samuelu. Na o ane ele whana na avele ala ia Samuelu. E tu sol whaamtalanga tustusi ia Samuelu. Matali atu mala e mi ele masani una vai i leito e ngā whana. Mai na tele ilo foi. Ai sa wha mua mua su enga. Ile whaamatalanga Samuelu. Mai ia i loa ai e se. O le whana lea i le mau le lo ia Samuelu, Miss Catherine. O le lua olua tolu na maona ai tala o le whana na ave Samuelu ia Daryl. Ai, o ane ia ianuali lua olua whaata o e Samuelu ia malai imi. Na ia whaata o le whana ia Daryl mapu, peitai. Na whina ule mo li maua leo leo i le ese o le tala Samuelu. Ma ia tua ia ai, o le whamtalanga lea na whaia e le vaenga le traffic. O lo o lato ngalulu e whaatasi. Peitai e ese le vaenga na ia suea. Na whaasao e le lo ia le mo li maua leo leo i le tele o vaenga o le mo li maua Samuelu na ia suea talu. E tasi level mafu ango le tamu whai whaasel whamtalanga Samuelu. Na lau fo i le lo ia Samuelu le moli maua leo leo i le avatua tala whaalongo. Ina ua oso anele ingo o tau whanu. Whapea samana o Samuelu e whaatawa tu ia le whana. Peitai, e le aimani whaamaumonga tustusi a malai imi i le nawaenga o lana mau. Ma ia tau i le tamaita i lo ia. E le whaatusa mai ngā lue ngā leo leo New Zealand ia Samoa. Peitai na tau atu ia i le lo ia a Samuelu. I le moli maua leo leo. Wa uma atu le moli maua leli i lo ia leo leo. Ma ia whaamao ni a i le ta iala o le whaatinonga o ngā leo leo i Samoa. E tau ona iaila na api ma le pepa o ngā luenga. Ai whina umalai imi e le se tala e sili atu na ilo tala whaamawina wa watu. Na whaamao ni a fo e malai imi e le ia ola na suenga i le telefoni. E ui ina ia io e ina saa tatau. Ai ole mata upu lea na tupu lo o lua tasi. Ai o lua tau sanga mulmuliane whailan suenga i le lua o lua tolu. O lona manatu ua mamao te le itua e le to e mawani wha maunga. Ma e nate le isu ea se telefoni. O le isi mo le mauta ua, na ta ua tu ele lo ia Samuelu ia malai imi, o le ala le pule limoni, ai maise o lana wha matalanga. Peita ina iyo e ina malai imi, e le isi na moli maue lango le tala te e le ala le pule. Ai nate mana tua, na ta ua le ala i lana wha matalanga, e le ia i le mentu po il wha lavelave. Ai o le whaamtalanga le ala, ua ta uvalea ia i whaamtalanga Samuelu. Sa ta ua tua ile tangata na alu atu ilona whale, ma le whi au tustusia ile telefoni peita ai. Ele ia o fo il suenga malai imi il telefoni. Ta alue manatu malai imi, ele ise me fasilia i fua ia le ala i nāmea, awa o le ala e ana le whaasea, ai o lana suenga sa nga i il whaamtalanga Samuelu. Ele ai fo ise me sa ili i fua il telefoni le ala, wana whaiane, ele o ia se avata vale. Ma alua i loa ia sue le tala Samuelu i lunga o le video. Na te ena malai imi le lau atu e le lo ia Samuelu lona whaatamala ma le to i lalo ana suenga. Negligent and failure i whaatinongo ana ngā luenga. Ma tau tu lava malai imi o lana suenga o le tala Samuelu. Ele se mea na te sue ai fua tala le ala. Peita ia manatu le lo ia Samuelu. O le suenga leo leo ia ava ese mawhatianga o le ala i tua inga. Ma ia whasilingi ai le mafuanga nā lai o na leo o suenga leo leo i vaenga sa tatau na o iai. Ai tali mala emi awa walama na mau i le se o le whaamtalanga Samuelu. Ma whaasolo ane ai loa i povi. Na te ena e tupuola le whaatau ngā povi a Samuelu i le tala mala imi peitai. Na toe mau ai fo i le loa ia Samuelu. E le ai ni whaamaunga mautu e whaamao ni ai. E le ai se whaatau ngā povi na whaia. E pe o le siaki o le teo ngā tūpea tupuola. Awai manatu malai imi e le ai se me siaki e fuol teo ngā tūpea tupuola.
O lai whai mai, e le ai se whaatau ngā pōwina tupu. E le ai fo se mōli mau mai a tupu ola i se tasi e wha mao ni ai, e le ai se whaatau ngā pōwina whaia. E iai le si whamtalanga e le i ai se sila fio malai imi e sotanga i le ta vale ale ala mai manatu le lo ia Samuelu e ta ua awa o lo tau il whamtalanga Samuelu. Pei ta ina tau e malai imi e le iwa ai i lea tala masalo o se su e ngal vaengo ta vale afi. Na io e malai imi o le whaataunga o povi e Samuelu na tupu e tu sai ma le tala Samuelu ma isi mo li mau. Whanga solo i pea lea mta upu le whamsinonga wha eitu malo i le so. Ua toi whaeloa mai nei le fio ngā tuala Iosefo Ponifasio le malo tausi. Le toi whaamatu umai ai o le miliona lona tolu o le poloketi miliona mo le ati na ina o tangata anu o Samoa. Pe ono o aile longo e ala i se tusi i ofisa o fono whaavai i Samoa o ta ofia i al miliona lona tolu se ia iei se tala atu. Pe ta i ona na file na fono ai pule sili o ofisa o fono whaavai a Samoa e lima sutasi il moto tinam tama ita i songil to a salamasi na ho. Il whaatala no ino le mta upula valea. Ai o le usau no le fio ngā tuala na fono fo ila tau mo le mta upula valea tasi mai uto e whaamatu umai ai nei le miliona ta la lona tolu. O le whailo inga i le so al kapineta sa lao ai li nei mata upu. Ma whaiu ngā fono ina ai le whaau ina pea o le whaamatu inatu o vai ngā tupe o le miliona ta la lona tolu e peo na mua i pa siai e le pale mene mo le tausanga whale tupe o loo whaangasolo nei. O aia inga matutuunga o le whaamatu inatu o nei vai ngā tupe o loo malu ma e ngā lulu e whaatasi ai le matanga luenga o tina matamai tai ma le matanga luenga o tupe ato ai ma le ofisa o pule ma su e tusili. Peitai o le a whaamuta le whaamatu inatu o vai ngā tupe o le miliona tā lalo na tolu i le aso tolu sfulu yuni lua o lua lima. O lona winga e tau o tele mo fono whaavai uma ai tūmalo o na tau napa i le whaamaliaina o aia inga uma ma tūtuunga o le whaamatu inatu o nei vai ngā tupe e pei o na sawai i le miliona tā la mua ma le lua. E fionga tuala Iosefo Ponifasio o le whaipule o le tūmalo nganga e maungatasi. Inisio tala, e muli ai au mai aloa i alpolo i ngala na fionga i le amo malu le malo tutu tasio Samoa. Tui malele i whanau wa ale toa so alau vi le luana nafi, le aso se fulu o Juni, i le aso e whai ai le palo talo ia. Ai ua uma o na so o Samoa i tue fio le lolangi i le ulua i whaalau i loa. A ofisa whaasalalau ma le au whai Facebook, i le aso ua atofa mai le ofisa o palota. E whai ai le palota tele a Samoa le aso lua i vo au kusolua o lua lima. Pei tai walo ia mai ai nei le polo inga, a le fionga i le ama malu le malo. E tu sai mai ai inga mta upu ono whaal whaavail malo tutu tasi Samoa. Whapea ai inga le whai upu lima lua le tulafono whai ngā palota lua o te siva. Ua whaatonu ina i nei le official komisio whai ngā palota. Ina ia whai il whaasisilanga le whaasalalau le whai ngā palota awao. E tu sai mai ai inga le whai upu lima lua pui pui lua. Ma le whai upu lima lua pui pui tolu le tulafono whai ngā palota lua o te siva. Ma whaatonu ai le fionga i le ao le malo. Le asa whareile lua iwa o kusa lua o lua lima mo le whai ngā palota awao. Ua vea ai le asa lulu o le aso. Aso sultasio Juni e aloa i ai le whaalau i loa le ofisa palota o i lalo. E au fiai pe o le whaatino ai o le palota mua i le aso lulu lua fito au kuso. Aso le whai ngā palota tele au. Aso whareile lua iwa au kuso. Aso muli e whaafo i ai whaasalaunga tau palota. Aso valu se tema. Ele se lau, pe lua se lau, whanau a Samoa. Ua whaamanuia ina o lātou langona. I le ai ai o le tino o le li malosi o le Pasifika o se alo mai Australia. Ai ailona tupu a ngātu i Samoa le li o Jaden Tyson Lane. E la tal se lau whanau sa waina o le Campus of Hope. Sa le ngata ina whaatau mamafa i hamburgers. Ai o mea ta alo ma mea alo whai le vai o nei e le li malosi o Jaden. Ai whai tau se lau ma se lau fo'i, whanaua o ngā Samoa e au fiai a ngol kolisi o lei fifi. O atu i ai le wha oa a le alo lau i loa mai Australia. Ma le foa i tupe mo le PTA o puna wa e sa ili tupe mo le lato ngā luenga watoi ina mai a. Sa no le Bristol Campus of Hope sili New Lina Jang. E le ngata ina avatu lo aso atoa o lea tamali i tamaiti lato tawhawhawai mata alo.
Ai o le whaatau ma mafa o whanau I hamburgers. Ma whaatutumu pusa I mea ta alo iau fia I ma polola kapi. Ma ia tala no ai, I le tā ua o le ama noa wo o mai I Samoa, mai le na o le paua I lea, e toe saulava, e whaisana fsosoani I ona tangata. Tala na o le nei tu lama I lau le tio Polenisia.